Solo, jo pakdap, nangtum news along ta thekpon longpo, jo kedamtang ningkan hini aphrang ta, nopak pensi, bi keche kebe atum ke nang, Bihari atum ke nangthupi laklak detlo. Te pini arni, komatne arleng kethe vang ma pini arni? Komatne arleng Autonomous Council pen vang ma? Komatne local MAC vang ma? Pini ta vangle, netum along aphan ta, jo pakdap kedo kethak along kan, hanti masi ave. Lason thaksi, PGR, VGR, di, PGR, VGR alam ta than pon nang, cher so sita neli et pon jom tung. Pini Assam along, Himanta Biswa Sarma sorkar lo. Bang ke amethang akhei aphan, pini arni, ka-eviction dop, jo pakdap si eviction. Arnivang si eviction. Pini arni an, 2 lakh, 2 lakh sosepo, longle abigha, longle abigha si ka-eviction tang. Kedamtang hopta rui rui ni aphrang ke 1,50,000 pu press meet alongsi, CM Himanta Biswa Sarma pen paklanglo. Tangte hala ni Chief Minister ni si PGR, VGR along longle, government alongle demand ke eviction tang laplo mati di, pi pulo te dak Karbi Anglong la, cher so longle along ta eviction ke. Eviction ji kali, non abang ke kebijut ke, longle patta si pipo. Lasi ilitum komantu ne ta kroi nangne, ilitum labangso kachesong abang ke, erset rungset pen, pini ilitum Karbi Lo Charli Asong, pini Howraghat along tame chesong ponlo, pini ilitum Dongkamukam along tame chesonglo. Lason adak penap penapdik pulote, ilitum Diphu ta chesong nangkok. Lasi ilitum kelak nangne, sopu name son, lomso me thurur urchot pulote, ilitum nao ta plang, nao jara sai ta chungche. Lasi ilitum non kachesong abang ke, chedan seta chedan nangpo latum aphan, Autonomous Council atum aphan. Lasi neli lamthe ta pading oilo, ilitum ason athak, neli ason athak, lam thek, than thekser, thekser atum dolang. Pini dak Karbi Lo Charli Asong pen dak KSA Hamren Regional Committee lapen dak alanglitum amaiphu Prosanto Ingti lapen konchunbang dak Anthony Tisso alanglitum kechalin pon pen pini ladak KSA office pen dak circle, Dongka circle, revenue circle office along an same pini nelitum mass rally mate nelitum jengtoi jengni pen vang pen nelitum dak isi ultimatum nelitum kepajir tekang do. Lasi nelitum kepajir tekang nangkok abang ke lalo, je nelitum Karbi akhei atum aning kipung lapen Karbi ariso ejang atum aning kipung. Kopi pusi aning kipung nangkok ma pulo tangte, ilitum akhei aphan aphrong aphrong along along, ilitum a-rights pen danglok, ilitum ajakong pen danglok, ilitum alongle phelang pen danglok, ilitum aphan ason tin same ilitum aphan nangkithi pon-et asonsi ilitum chethek ponlong. Lasi pini itum langdamtha, ilitum along non PGR VGR alongle nangdokok sitame, Karbi Anglong Autonomous Council atum pini an tame alam chak ateng pen alanglitum eviction asai same alangtum klem thekthe. Pini ilitum langdam non, border along sitame la-an aso luk sodak a-issue la-an ake-ong, Karbi Anglong Autonomous Council atum pini an tame alangtum klem pon thekthe. Lason thakthaksi non ladak ilitum methang alongri along, emethang alongle phelang along sitame, ilitum methang alongle along sitame, ilitum a-land rights sitame, bang akhei aphan non abang ke kipiji aphansi non kabor-i pon. Lasi halabangso kabor-i pon along abang ke, Karbi Lo Charli Asong atum ke kaike tame chedondun thekthe. Lapen Karbi Lo Charli Asong atum aning kipung pen pini ladak Hamren Regional Committee a-KSA lapen Howraghat Regional Committee a-KSA atum aning kipung pen pini ladak sitame revenue circle along alanglitum sitame ladak vanglo. Lapen haladak colony along sitame, circle along sitame hadak ta damsi lason thakthaksi bike rally pado ponsi ladak sitame damlo pini. Lasi kedam nangkok abang ke lalo, ilitum alongle along inglong aso kalidet atum aphan land patta pilongle pusi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen pini nelitum labangso asai nelitum dengpon nangkoklo. Lapen kipitang atum aphan an sitame investigation kuri thu pame pen alanglitum 1951 aphrang mesi kevang ma, 1951 aphi si kevang ma, lapen pini alanglitum tumi tumi de kevang pen to alanglitum longle patta kelong lok ma, konat pensi kelong ma, konat a-rights pensi kelong ma, ingchap pame pensi alangtum aphan lang nangji lapen jongsi alanglitum sitame 1951 aphi jongsi kevang pen jongsi longle patta kipi ta dokok pulo tangte longle patta tame alangtum aphan ingthan lap nangji pusi Karbi Lo Charli Asong pen sitame demand pado ponlo. Lapen labangso demand abang ke lake sodak a-demand si nelitum pado ponlo. Lapen pini nelitum kachiningri abang ke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphan sitame nelitum pini ladak alo kepajir abang ke lalo, je niphrong abang nelitum aphan sitame reply nangpi nangji, je lapen nelitum aphan sitame isi, nelitum aphan sitame nang, nelitum aphan nang, ning nangpathe nangji, je non tribal atum aphan longle patta pipelo pu abang alangli ningje thip nangji lapen nelitum aphan sitame labangso Karbi Lo Charli Asong aphan sitame Longle patta abang non tribal ason pipe pu abang nelitum aphan lam nelitum aphan nangpale nangji. Lasi nelitum labangso kachesong abang ke pini anchot kali. Dak anuttin ave kimi atum sitame dak KSA leaders pen danglok dak Karbi akhei Karbi arat atum si non ke ning kipung pina apotsi nelitum labangso kachesong amede abang ke nelitum pamepme lapen labangso longri longpat apharman abang ke nelitum kachesongji aphan abang ke nelitum ke pini pen abang ke nelitum ke kethurlo. Lapen labangso kachesong la-an sitame ade nangtheji. Lapen non tribal atum aphan sitame isi alangtum aphan sitame kepachini kangtung abang ke, this is not your land. This is a strong message from the Karbi Students Association that this is not your land. This is our area. This is our land. This is Sixth Schedule area. Dei, lasi alanglitum aphan sitame nelitum kipuji abang ke lalo, alanglitum dak lease tangho, dak patta tangho pu nangkehangdunji alanglitum a-rights ave. Lapen alanglitum nangkehangdunji nangji atum komatlo alanglitum. Dei, alangtum Sixth Schedule area alongsi alangtum nangdodun chot pulo tangte nelitum aphan respect nangpitu. Lapen nelitum aphan jongsi nang challenge lo pulo tangte alanglitum aphan sitame nelitum ke sodak nelitum ta pinrem nangkokpo. Lasi along along press meet kepha pen nelitum KSA atum aphan nelitum Karbi akhei sentiment nangthairi. Nelitum aphan sitame nelitum keludun kali. Aphrang aphrang a-Karbi atum ason kali, non nelitum tame sentiment o. Lasi nelitum choningrilo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningrilo, pini ladak kevang pen nelitum labangso kachesong pen nangkepachun ponji aphansi nelitum hadak a-demand sitame nelitum labangso ultimatum along nelitum pidun-etlo. Lasi niphong bong nelitum aphan sitame labangso demand abang nangkepachun piji aphansi nelitum choningri ponlo. Oh, jasemet Doctor Tuliram Ronghang aphan kipu Bangladesh atum abang ke pasun tukun porsi. Lasi laso ateng pen putangte Karbi akhei atum si kangduk lok angthek si mandalo. Lasi laso aphan nangli pilo puji ke. Lake Karbi akhei kangduk kali. Lake akhei Doctor Tuliram si kangduk lake. Alangli lamthe, alangli kachinun thekthe apot. Alangli ningjelo, non tribal si along damlo pulo tangte, dui si ilitum video ta theklonglo ke. PGR VGR along le long vanglo, kopine foundation stone alangli dak inaugurate lo, PGR VGR along ke nelitum eviction klemkle pu alangli ningjedet ke. Alangli alamthe RDC pipedetlo, non abang ke ako non longle patta ta non tribal ason ame pipo pu ta ningjelo. Ako ho harok hana meeting along damlo hadak ningje damlo hadak ke only 1951 pen aphi kevang masi, dak nelitum longle patta pipo pichon nangji pu ke dei. Alangli Karbi Lo Charli Asong atum ko-an kachesong abang ke pini anta pachunche. Alanglitum non tribal atum banghini bangthom bak press meeting nipo, alangli alam arjudet titi pusi alangliphan phereredetlo. Laso pusi abang ningje longpoplo. Sitame chechini nangji, je Bengali samaj atum, nanglitum nangning doma ave ma 26 April 2016 nanglitum nangning doma ave ma, jongsi Bengali akhei atum jongsi Karbi Anglong nangdodun thek nangdodun, jongsi nangdodun thekthe pote Karbi Anglong pen damlap non pu ahut, halabangso kachesong ahut, Karbi Recho along diya kepachohang dam aphoto sa dolang, halabangsi Bengali samaj atum chechini nangji. Lapen pini arni alanglitum kaningje CM aphan pasun tuk ta-un pa, alangli pangnilun ta-un pu kaningje ke alangli chetherak nangji lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong abang ke Bengali samaj aphan nelitum ke condemn lo. Because alanglitum asami 2016 aningkan Karbi Recho along nelitum diya pachohang dam Karbi Lo Charli Asong pen. Dei, lasi pini alangli lason Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang aphan kaningje abang ke nelitum abang alangli condemn lo. Lasi ladak nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri kangtung abang ta lalo, nangli ka non tribal ason ko-an ma kachinghon. Doubles Karbi atum aphansi chinghon nangji, Karbi akhei aphansi chinghon nangji pusi neli alangliphansi pini labangso amei along pen neli labangso ahongklam along pen alangliphansi neli chiningri ponlo. Oh, jasemet adui ahoyong si thirthe kedamtang pillar tame pina an phao dal laso pillar tame kepangho abang ke non ke isi velo laso along pen Karbi Anglong Autonomous Council abang ke laso pillar ke thui mat. Lake alanglitum kepangkre kedo lo. Lasi alanglitum kepangkre kedo ta lalo. Alanglitum jongsi kamatha ning hanghe pulo tangte nonke Karbi arat pensi ingthur pon nangkokpo. Karbi Lo Charli Asong pensi nelitum si alangliphan sitame ning kehanghe adim ta ning pahang pon nangkokpo. Non nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ladak Hamren Regional Committee pen border adui ahoi along dode sangse bang hele kaman pen ko-an kevan dak border issue along alanglitum ko-an karjapdun Karbi Lo Charli Asong pen. Lasi hala abang ke Karbi Lo Charli Asong atum demand along abang ke Karbi Lo Charli Asong atum kachesong along abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum tame nang support dunvek nangji abangsi neli pupo.